Jovens mak futuru ba nasaun. Lema badak, maibé iha kbiit ne'ebé boot tebes atu motiva jovens hotu-hotu prepara an ba futuru. Maibé antes atu prepara foin-sa'e sira hasoru futuru iha país ida, presiza hahú husi báziku, katak prepara husi idade infantíl ka ema ho minoridade antes hakat tama ba idade jovens. Definisaun tuir Konvensaun ba Direitu Labarik nian, katak ema hotu-hotu ho idade 18 mai kraik konsidera hanesan labarik. Tanba ne'e, família, sosiedade no Estadu presiza tau atensaun ba dezenvolvimentu labarik nian, la iha exesaun ruma. Timor-Leste mós ratifika ona Konvensaun ba Direitu Labarik nian, nu'udar matadalan ida atu banati tuir iha artigu 32, katak Estadu iha obrigasaun rekoñese direitu labarik nian atu hetan protesaun hasoru esplorasaun ekonomia no servisu todan ne'ebé interrompe labarik sira-nia atividades edukasaun, kondisaun saúde ka dezenvolvimentu fíziku. Realidade hatudu katak atu sira-ne'e kontinua akontese ba labarik sira ho minoridade. La iha asesu ba edukasaun, informasaun, saúde, sai vítima ba esplorasaun ekonómiku, no atus krime ne'ebé viola direitu labarik nian sei iha no buras ba beibeik. Maibé, to'o ohin loron, seidauk iha atensaun ne'ebé di'ak, no halo intervensaun ba asuntu hirak-ne'e ho razoens oioin. Deputada Helena Martins Belo, husi Komisaun F, ne'ebé trata mós asuntu kona-ba direitu labarik sira-nian, konsidera katak investimentu hotu ne'ebé hala'o ona durante ne'e seidauk fó rezultadu di'ak, tanba la benefisia progresu labarik sira-nian iha setores importante sira, hanesan edukasaun, saúde, seguransa, no seluk-seluk tan. Tanba iha realidade, labarik barak mak seidauk hola parte iha edukasaun ka bá eskola, hetok tenke sai hanesan sujeitu hodi kontribui ba nesesidades familiár, liuhusi hala'o atividades nu'udar vendedór, peskas, no seluk tan. Investimentu ne'ebé ema barak halo ona, maibé ninia dezenvolvimentu ka ninia benefísiu ne'e ita haree sei mínimu tebes. Liuliu maka labarik sira ne'ebé sei halo nafatin servisu todan iha fatin loron sira-ne'e ajuda inan-aman atu ajuda fali iha ekonomia familiár ne'e ida. Segundu, ba iha sira-nia nivel de edukasaun ne'ebé kuaze eskola públiku, tantu eskola públiku, eskola privadu sira mós ita haree ba kestionavel tebes ba sira-nia prosesu dezenvolvimentu edukativu. Ne'e quer dizer que ita presiza atu reforsa. To'o agora, ita haree ba ninia progresu dezenvolvimentu ne'e ladún iha, i ema ladún sente. Hanesan reprezentante povu nian, deputada husi bankada Fretilin ne'e mós ezije atu investe maka'as iha setores oioin, liuliu setores importante sira hanesan edukasaun no saúde, atu nune'e bele responde ba problemas ekonomia familiár no nutrisaun labarik sira-nian, ho objetivu prepara ki'ikoan sira hasoru futuru ho koñesimentu ne'ebé di'ak. Nu'udar opozisaun, ami husu nafatin katak entidade hotu-hotu, liuliu husi parte Estadu, governu ne'ebé ezekutivu, no mós sosiedade sivíl ne'ebé kaer ba área refere, halo mós avaliasaun ba sira-nia servisu i gastu sira ne'ebé ita la'o tiha ona durante tinan barak ne'e. Oinsá mak atu bele hakotu risku sira ne'ebé akontese ba labarik ne'ebé afeta mós ba iha númeru de estudante ne'ebé atu tama ba iha eskola. Atu alkansa mehi hirak-ne'e, governu tenke aposta maka'as iha finanseiru, hodi nune'e ministérius relevante sira bele toma responsabilidade hodi minimiza atus ne'ebé prejudika labarik sira-nia futuru. Bozi Costa, Marito Soares, Rádiu i Televizaun Maubere.